Silarsuaq angeqaaq taamaattuarsimavorlu. Isorartussutsit kilometerillu avissaarsimatissimavaatigut. Silarsuarli millingaluttuinnartutut misinnarpoq. Ullumikkullu aatsaat taama attaveqaqatigiitsigilerpugut. Toorsiinnarluta nunarsuarmi tamarmi paasissutissanik, nioqqutissanik, sullinneqarnernik misigisassanillu pissarsisarnissarput naatsorsuutigisarilersimavarput. Taamaattuaannanngilarli. Kilometeriniit toorsinermut ikaarsaarsimanerup oqaluttuassartaa aana. Europamiut nunatsinnut tikinngikkallarmata inuit ukiut 5000-it matuma siornagut nunatsinni inuusimasut akornanni attaveqarnerit killeqarsimaqaat. Inuit eqimattani inooqatigiissimasut ikittunnguullutik piniagassat malillugit angalaannartuusimapput. Naak naggueqatigiit imminnut ungasikkaluaqalutik Aasivissuarni ingerlanneqartuartartuni naapittarsimapput. Tassani nioqqutissanik paarlaateqatigiittarsimapput. Akerleriinnermik aaqqiiniartarsimallutik nutaarsiassanillu tusagassaqartitsisarlutik. Qallunaatsiaat nunatsinnut ukioq 986-imi nunasimmata qallunaatsiaat inuillu akornanni kulturikkut annertunngitsumik paarlaasseqatigiittoqartarsimavoq. Qallunaatsiaat nunanut allanut allakkanik attaveqartitsinertut ittoq aammattaaq pilersippaat pingaartumik katuullit oqaluffianni allakkanik angallassinermik. Tassa Tusass ukiut 100-nngortorsiornera tunngatillugu Ulrik Blidorf siulersuisuni siulittaasoq aammalu siulersuisuni ilaasortaq Maja Motzfeldt Haahr tamaani aallakaatitsivitsinniipput. Tamassa. Qujanaq. Maja, Tusass ullumikkut inuiaqatigiinnut qanoq isumaqarpa? Eqqarsaatiga siulleq unaavoq, nunatsinni najugaqartunut tamanut inuunerannut sunniuteqarujussuarnera. Tamannalu akisussaafferujussuarmik tunisinera. Taanna siullertut eqqaasinnaavara. Ilinniartitaanermut, niuernermut, qanoruna, inuussutissarsiornermullu ila ineriartortitseqataanera taanna aamma akisussaafferujussuarmik aamma tunisivoq. Inuiaqatigiit taama pitsaatigisumik ingerlanavianngikkaluarput, attaveqaatit tamakkua ineriartortissimanngitsuugutsigit. Tassanilu aamma eqqaanngitsoorusunngilakka ukiut 100 ingerlaneranni ila sulisuusimasorpassuit, ineriartortitseqataasimasorpassuit, nasaarfigaakka ila ineriartortitseqataarujussuarsimasut. Qanoruna, Tusassip sunniuteqarnera inuiaqatigiinni annertoorujorujorujussuuvoq. Ja, Ulrik, illit tassa siulersuisuni siulittaasuuvutit. Ilinnut Tusass 100-uliinera qanoq isumaqarpa? Immaqa imatut oqaatigisinnaavara naatsunnguusallugu, uanga inuttut tulluusimaaqaanga, taanna siullertut. Nunatsinni suliffeqarfik, nunatta pigisaa, taamatut ingerlasinnaammat. Taavalu ukiut 100 ingerlanerani annertuukuluumik ineriartorluni, ineriartuinnavillunilu. Tassa ukiut 100 ingerlaneranni annertuut assigiinngitsut attaveqarnermut tunngasut pilersinneqartarnikuupput, suut oqaluttuarisinnaaviuk? Siullermik allakkisartarput qanga qaannanik, qajanik. Assersuutigalugu Sisimiuninngaanniit Nuummut qajani allakkanik pajuttarput. Taava telefaxi puttuppoq, tassa ukiut 100 matuma siornaqaammat tulleq. Tassanngaanneeq imatut uanga oqaatigerusuppara immaqa ukiut 25-kkaarlugit nutaamik pisoqartarpoq. Massakkut tamatta nalunngilarput internetti, internettiinnaanngitsoq. Internetti aamma allanngoriartorpoq, sukkatsikkiartuinnarpoq, atortorissaaritai aamma. Internet maanga peqqaarmat, eqqaamavara 1999-imi. Uanga qarasaasiara ikeqqaarpiarakku pajutsikkama. Oqarpunga atorsinnaannginneq igalaartalerlugu iginniarli. Arriingaarami. Massakkut 5G atilerpoq, suli sukkatsikkaluttuinnartussaalluni. Ineriartorneq sukkaqaaq, nunarsuarmioqatitsinnut akuuvugut. Kisianni tusassat aamma uagut eqqaamassagutsigu nuna tamakkerlugu ineriartortitassarivarput, taanna pisissaaffigivarput. Ukiut 100 ingerlaneranni attaveqarsinnaaneq nunarput isorartoorujussuuvoq, allakkisarnertigut attaveqarnikkut telefaxi assigiinngitsorpassuit ila ingerlaartarnikuupput. Immaqa suna malugineqarnerpaanikuuvoq innuttaasunik attaveqaat sorleq. Innuttasunnerlugit taanna akisinnaanngilara. Kisianni una apuunneqartartoq ukiut kingullerni soorunami. Tassa internet, internet, internet. Telefonit illup iluaniittut nungupput, ikittuaranngornikuupput. Nunatsinni pingaarutilerujorujussuunikuusoq ukiut 100 ingerlaneranni. Aammalu siunissami suli pingaaruteqartussaavoq. Tassa Aasiaat Radio. Immakkut angalaneq, nunakkut angalaneq. Sillimanermut tunngasut. Taakkua pingaaruteqarnerat uagut aamma ineriartornissaa pisissaaffigivarput annertuumik. Pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Oqaatigerusuppara tamani tusassammisaani taanna pingaarutilerujorujussuartut inisseqqavoq. Immakkut angalavugut annerpaamik imminut angalagaangatta. Taamaattumik Aasiaat Radio pingaaruteqarpoq. Uulariup eqqaasaa Aasiaat Radioa pinngitsoorsinnaanngikkipput aamma tassungarpiaq maannakkut attaveqarpugut, tassanilu attavigisarput tassaavoq Nanna Sandgreen, tassa angallannermi pisortaq. Nanna, ukiuni 21-ni Aasiaat Radioani sulinikuuvutit, suliffinni suna tulluusimaarutiginerpaasarpiuk? Tassa tulluusimaarutiginerpaasarpara immaqa massakkut aamma Kalaallit Nunatsinni kisiartaalluta massakkut imaatigut attaveqarneq isumagisarivarput. Imatut aamma tulluusimaarutigisarpakka soorunami sulisut tunniusimallutik Aasiaat Radioani sulisinnaammata. Taama piumasaqaatit ilaatigut atukkallu ilaatigut sakkortusinnaasaraluartut tunniusimallutik suliffigimmassuk. Aasiaat Radioa nunatta oqaluttuarisaanerani pingaarutilerujussuuvoq, taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa oqaatigereerneratut Kalaallit Nunatsinni massakkut kisiartaalluni imaatigut angalasunik radioqarfiunera pissutaalluni immikkuullarittuuvoq. Tassa immaqa attavigisartakkasi kikkuuppat, naatsunnguamik oqaluttuarilaarsinnaavigit? Ukua immaqa oqaatigisinnaavara sullitagut taakkuupput imaatigut angalasut, kisianni aamma imaatigut ilaatigut angalaannartuunngillat, aamma nunami pisuttuartut immaqaluunniit snescooterertut aamma tamakkua sullissinnaasarpagut. Taava ukua oqartussaasunik taasartakkagut suleqatigut taakkuupput Arktisk Kommando, Issittumik Sakkutooqarfik kiisalu politiit aamma attavigisorujussuusarpagut. Ulluinnarnilu tassa imaatigut angalasut angallammik, umiatsiaaqqamik, nunakkoortut tassa tamaasa attavigisarpasi? Tassa VHF aqqutigalugu, MF-ilu aqqutigalugu imaat attaveqartut isumagisarisarpagut, kisianni soorunalimi aamma Aasiaat Radionut sianertut telefonikkut aamma sullissinnaasarpagut. Aasiaat Radio aalisartut piniartullu ukiut ingerlanerini isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu qanoq sunniuteqarnikuua? Aap, una isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu, aamma atortullu eqqarsaatigalugit, ullormut atortuutitta VHF MF-illu ajunnginneri qulakkeerniarlugit ullormut pingasoriarlugit imaat misilittarneqartarput. Kisianni aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu aamma uunga tunngasinnaavoq piniartunut aalisartunullu periarfissanik sunik Aasiaat Radio peqarnersoq, qanormaa paasitinnerisigut. Tassuunakkullu paasititsinerit ingerlasinnaasarput KNR-ikkut aallakaatitassiat immaqaluunniit apersorneqarneri raatiukkuusinnaavoq, immaqaluunniit fjernsynikkuusinnaavoq, imaluunniit TV-kkut. Kiisalu aamma Fiskerimiisimi aalisartut piniartullu qanimut naapinnerisi. Tassa ullumikkut amerlanerpaarpaajuulluta oqarasuaamik angallattakkamik peqartarpugut, internetteqarpugut. Sooq Aasiaat Radioa suli pingaaruteqarpa? Pissutigalugu ima mobilit attavii killeqaramik, mobilimi attavii massakkut pitsaagaluarput. Kisianni aamma, qanoq, mobili sikkerhedsudstyritut atussallugu killeqarpoq. Pissutigalugu attaveeruttarami. Taamaattumik pingaaruteqarpoq VHF raatioqarnissaq, atortuuteqarnissaq sillimaniarnermut tunngasunik. Soorunami aamma MF-i uku raatiorsuarmik taaneqartartut angallatinni angisuunoorput. Kisianni uku angallateeqqat imaluunniit umiatsiat eqqarsaatigalugit VHF-eqarnissaq, VHF-eqaraanni pitsaassaqaaq, pissutigalugu VHF-ip angumasinnaasaa 50-60 kilometer ilaanni sinnersinnaasarpaa sumiinneq apeqqutaalluni. Taamaattumik pingaarutilerujuuvoq mobileqaraluarluni, internetteqaraluarluni VHF-eqarnissaq. Ulloq unnuarlu ammasarput taavalu ukiut 21-ni sulinikuullutik. Illit suliannut ima attuumassuteqartumik nuannarinerpaasaq eqqaamasat suua? Siullermik oqaatigerusuppara suliat suulluunniit ajunngitsumik naammassisut nuannaarutigiuaannaratsigit. Kisianni una eqqaarusussinnaavara taamanna aperinerni suna eqqaamanerpaanikuuneriga, aperigamma. Una eqqaasinnaavara taamaalluni imaat qanormaa ernumasumik sianertoqarnikuuvoq, ilaquttani suli piffissaq eqqorlugu tikissimanngitsut ernumalluni. Taava oqarfigivara ajunngilaq misilillugit kaalissuakka. Oqaluttuuppaanga suminngaanniit sumukarnersut taakku ilaquttani. Kisiannilu ilaquttani taanna angallarittuusoq nalunngikkaluarlugu kisianni eqqumiigalugu taama piffissaq sivisutigisoq atorlugu suli tikinngitsoq. Taava tassa kaalerpakka kisianni akisoqanngilaq. Kisianni taanna oqaluussara oqarfigivara misilillugu kaalillattaarumaarlugit. Taavalu ima sianerfigiumaarlugu pissarsiarinngikkukkit imaluunniit pissarsiarinngikkit. Taava piffissap ingerlanerani imaat misilillattaarpara taamanna atiatigut taajorlugu. Taava kisianni taava piffissaq ingerlareersoq qanoq, attaviluttuminngaanniit akineqarpunga. Kisianni tusaasinnaanngilara kiap akineraanga, paasisinnaanngilara. Taava kisianni piffissap ilaani imaaleriataarami, piffissaq sivikitsumi qanoq, oqaasii paasisinnaaleriataarlugit kisianni sivikilluni. Tassani kaalereerfiani takusinnaavara taassuma arnap oqaluttuarneratigut suminngaanniit sumunnarpiaq missaa tassami aqqutaata nalaani kaalerisoqartoq. Kisianni imaappunga immaqaliaa taakku. Taava allattuipallappunga pappilissamut aappimik naamimillu taamaallaat akisassanik. Nassuiaappara, tusaasinnaavara tusaasinnaanngimmat, uanga oqaatsikka tusaasinnaanngitsut, paasisinnaanngitsut, kisianni illit akigaangamma oqaatsitit paasisinnaanngilakka, kisianni inutaannaannguit marloriarlugu, maqittaataa VHF-itoorup immaqaluunniit taannaanngikkuit naamik ataaseq. Marloriarlugu toorpaa. Tassa paasivara taanna inuusimasoq. Taava allattuipallappunga pingaarnersiorlunga. Navialit pisii aap, angeruit marlunnik toorup, naameeruit ataatsimik toorup. Taava ataatsimik toorpaa. Soorlu ajornartorsiunngillat soorlu. Oqartarput. Qanoq, navialinngillat. Kisianni sunaaffa imaat. Kigusiinnaat paasisut. Taamaattut paasissutissat, nerisassaqarluarpisi angerpoq. Ernumananngillat angerpoq. Taava nalunnginnakku tusaasinnaagaanga oqarfigivara. Aallaqqikkussi, sumiiffissinninngaanniit kingusinnerusukkut misiliillusi kaalerilaarisi, tassani imaassinnaavoq tusaalluarsinnaagissi. Kinguniinnaat paasivarput sunaaffa ima oqquisimasut taavalu kangerlummut pulatersimariaramik attaviluttoq. Taava taanna sianerfigisara, sianerfigivara, neriorsornikuugakku sianerfigissallugu. Taassuma tassa puiukkitsippaanga qanoq nuannaarpalutsiginera tusaasinnaallugu, annakkuummertut tusaasinnaallugu nuannaarnarami. Aamma taanna suli annerusumik misigeqqinnikuunngilara, kisianni misiginikuuara taanna. Uannut immikkuullaqapoq taanna. Aa. Tassa taamaalluinnarpaluppoq Aasiaat Raatiuani angallannermut pisortaq Nanna Sandgreen. Qujanaq ullumikkut attavigilaarsinnaagakkit, sulilluarniarisilu. Qujanaq ilissilu. Ilissi siulersuisuniittut taamatut ukiorpassuarni Nannatut ittut sulisut. Qanoq igaasigit, Ulrik? Oqaasileriminaappoq, sulisut Tusassimi ukiorparpassuit sulisut qanoq pingaaruteqarnerat. Ukioq manna soorlu allaat ukiut 50-it nalliuttorsiorpoq. Uagut siulersuisuni issialluta, aqqutissaq siumut ukiuni aggersuni aalajangersartarparput. Ukuupput kivitsisut, ukuupput piviusunngortitsisut. Pingaaruteqartorujorujorujussuupput. Oqaasileriminaatsippakka. Taava aamma ukiorpassuit taakku sulisut saniatigut aamma eqqumaffigivarput qanoq pingaaruteqartigisoq. Nutaat ingerlatitseqqittussat taakkua aamma pulatinneqarnissaat, akisussaaffilersorneqarnissaat, taavalu piginnaasai qaffassarnissaat. Ulrik, qanoq attaveqaatitigut soorlu Telegrammimi digitalimut attaveqarnermut ineriartorneq inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqarnikuua? Sunniitaa oqaasileriminaatsippara pingaaruteqangaarmat. Qanga attaveqarsinnaanngilagut. Siuligut attaveqarsinnaanngillat. Taava ukiut ingerlaneranni pitsanngoriartuaarujoorpoq. Massakkut attavilulaarpat assorujussuaq naammagittaalliortarpugut. Taanna immineerisamini takitiinnarpaa attaveqarsinnaaneq ullutsinni qanoq pingaaruteqartigisoq. Tamanut. Kalaallit Inuiaqatigiinni tamanut pingaarutilerujorujussuuvoq. Maja, siunissaq eqqarsaatigalugu Tusassimi ullumikkut suliat suut pingaarnerit ingerlanneqarpat? Inuiaqatigiinni tunniussimasagut immaqa pingaarnerpaat tassaapput immakkut kaapilitigut, kaapililersorneq, sakkortusaaviit, qaammataasatigut attavilersorneq. Taakku Maannamut taavalu aamma siunissami taakkua attatiinnarnissaat, ineriartortittuarnissaat, isumannaatsumik pigiinnarnissaat, taava immaqa suliaq pingaarnerpaarpaarpaajuvoq. Suliarta taanna aningaasatigut aamma akisoorujussuulluni. Kisianni taanna immaqa pingaarnerpaajuvoq, isumannaatsumik attatiinnarnissaa taavalu ineriartortittuarnissaa. Taassuma saniatigut aamma atuisutta atugassaat aamma pitsanngorsartuarnissaat ajornannginnerulersinnissaat aamma taanna pingaaruteqartutut aamma isigivara. Suliniutit assigiinngitsorpassuit tassami ingerlanneqartuartarput aamma inuiaqatigiinnut attuumassutilerujussuit soorlu Tusass Musikeqalernikuuvoq aamma meeqqanut atuartunut coding classeqartarpoq. Tamakku inuiaqatigiit qanoq isumaqarpat? Taakkoqqissaaq uanga imatut isigivakka, inuiaqatigiinnut ineriartortitseqataanertut isigivakka. Ila, qanoruna, piorsarsimassutsitsinnut ineriartortitseqataaneq, piujuartitsineq, Tusass Musicimi massakkut atuisut 8500-upput, ila amerlasoorujorujussuupput. Uanilu aamma eqqaamaqquneqarpoq, aningaasarsiutiginnginnamik, Tusassip aningaasarsiutiginngilaa Tusass Music. Aningaasat tamaavimmik nipilersortartut silarsuaannut utertinneqartarput. Coding class eqqarsaatigalugu taanna aamma siunissamut aningaasaliinertut investeringittut immaqa isigisinnaavarput. Ila inuit teknikkikkut ilinniarsimasunik nunarput amigaateqarujorujorujorujussuarpoq. Taamaattumik coding class aqqutigalugu tassa imaappoq soorlu spilliliornermut imaluunniit ilinniartitsinermut meeqqat atuarfiini taavalu GU-mi ilinniartitsineq tassani coding classimi ingerlanneqartarpoq. Tassani neriuutigivarput immaqa naasussannguamik ikkussisinnaasugut, meeqqallu inuusuttullu soqutiginnilersissinnaallugit teknikkikkut ila ilinniarnissaminnut uagutsinnullu immaqa sulisunngorsinnaanissaat ukiut 100 tulliit aamma ataniassagatta. Ja. Siunissamummi qanoq neriuuteqarpisi, Ulrik? Siunissami uanga siulersuisuni qullersallu akornanni aningaasaliivissat annertuut taakkua aalajangertakkagut. Taakku aappaaguagumut ukiut marluk pingasut siumut isiginarsinnaannginnami. Siumut isigivugut ukiut 25, 50. Taamaattumik ingerlaannaavillutillu. Siunissami oqaasileriminaatsippara qanoq pingaaruteqartigisoq Tusassip Kalaallit Nunaannut suli aningaasaliijuarnissaa. Ukiut 100 qaangiuppata Tusass naluara qanoq isikkoqassanersoq soorunami. Kisianni nalunngilara aana nunarsuarmi suliffeqarfissuit telekommunikation iluaniittut amerlasuut massakkut uagutsinnut saanikuupput, uagut pinngortinnikuusagut immikkuullarissat arlaliugamik attaveqaateqariaatsit, immineq aamma taakkua ilinniitigerusukkamikku kiisalu nunarsuaq massakkut inissimatillugu aamma pingaaruteqarnerput attaveqarnermut taanna avaqqunneqarsinnaannginnami. Maannalu tassa ilanngutassiamik takusaqalaartussaavugut, tassa illit Dagmari ilanngutassiornikuuvutit. Tusassimi sulisoq alakkarlugu pulaalaarnikuuarput. Aajuna Kimmi. 1994-imi ilinniartutut aallartippunga Aasianni, Aasiaat Telestation. Tassani ilinniartutut aallartippunga 98-imilu naammassillunga. Taava 98-imiit 2001-imi Aasianni teknikeriuvunga. Radiokædeqarlunilu, VHF-eqarluni, TV, radio, suna tamaat ullumittut kisianni pisoqaanerullutik atortui. Taava taakku suliarisarpagut teknikeritut ajutooraangatta taava aaqqissortarlugit. Taava Sisimiuninngaanniit Uummannap tungaanut uagut akisussaaffigivarput taamani. Tusass taamani Tele, teknikkitaa uanga nuannarisorujussuugakku, meeraalluarlunga tassa teknik nuannarigakku. Suliassartai pissanganarami ineriartortuaannavittuugamik, taakku suliassartai taavalu teknikkitai malinnaaffigalugit ineriartoqataalluni, systemit taakku suliarisinnaallugu nuannerami assut nuannersorujussuugami. Suleqatigiinni aamma suleqatit qanoq kollegat ilagalugu aamma taanna assut nuannerami, suleqatigiinnerput nuannersorujussuullunilu suli ullumimut nuannersuulluni. Ullumikkut aqutsisuuvunga, aggustip aallaqqaataani atorfittaarpunga Kystradio chefitut. Tassa Aasiaat Radio akisussaaffigilerpara. Kisianni assigiinngitsorpassuarnik atorfeqarnikuuvunga Tusassimi. Tusass aamma Tele. Teknikeriunikuuvunga taava driftschefiunikuuvunga kundecenterimi aamma aqutsisuunikuullungalu teknikkimut uteqqillungalu, aqutsisutut, taava aqutsisutut kingulliit, ukiut kingulliit 18-it assigiinngitsut aqutsisutut atorfeqarnikuuvunga. Massakkullu Aasiaat Radio akisussaaffigilerlugu assut nuannersorujussuaq suliffik aamma. Tassa suliffeqarfik nuannersorujussuugami suleqatikka nuannersut inuit, qiimasut, pikkorissut, immitsinnut ilikkaqatiginikuugatta inuit taama ikatsigaluarluta suleqatigiinneq nuannersuaannavittuugami. Soorunalimi aporfeqartarpugut ajutooraangamik imaluunniit kisianni ajutooraangamik taava suleqatigiinneq soorlu sakkortulisartoq. Taanna assut nuannerami. Taava piumassuseqartorujussuusarami kollegagut suleqatigut, una aaqqissugassaq aaqqinniarsarineq, nuannersuumik suliarisaratsigu. Immikkuullarissutullu eqqaamasani ima oqaluttuaraat. Teknikeritut qaqqap qaavanut suliartortaratta tamakku aamma nuannersorpassuupput. Qaqqap qaavaninngaanniit Kalaallit Nunaat, nunatai qanoq avatangiisit taakku tassaniilluni. Taava ilaannikkut ajutoortarami helikopteri imaluunniit teknikkertoorlutik imaluunniit sila ajortikkaangat taava qaqqap qaavaniittaratta unnuisariaqarluta ilaannikkut ullorpaalussuit qaqqap qaavaniittarluta. Tassani immaqa nuannerpallaanngilaq kisianni massakkut ullumikkut eqqarsaatigigaanni assut nuannersorujorujussuusarami. Suleqatit marluinnaallutik qaqqap qaavaniilluta eqqartueqatigiittarluta ilaa nereqatigiittarluta ilaannikkut nerisassagut nungungujoortut sipaarniarsarineq, pissanganeq, helikopteri aggissuaa, aatissuugut, taava aatikkaangatta nuannaaruloortarluta. Tassa nuannersortaa taava teknikerilluni suliassagut ullormiit ullormut allanngortuaannavittut. Takorloornaq. Ja. Qaqqarsuup qaavani aatsanerluni, aatsannginnerluni, tassa immaqa aamma suliffimmi tunniusimaneq aamma tassani takuneqarsinnaavoq. Paninnguaq Høegh, Tusassimi attaveqatigiinnermut siunersortigut illit taavalu ukioq manna ukiuni hundredenngortorsiornissaa aaqqissorlugu. Paninnguaq, tikilluarit. Qujan. Una ukiuni hundredenngortorsiornissarsi eqqarsaatigalugu Tusassimi suliffeqarfimmi qanoq taanna malunniuteqassava? Tassa ulapinnikoqaagut nalliuttorsiornissatsinnut suleqatigiulluta. Qarasaasiatigut saqqummersitsisussaagatta nuna tamakkerlugu malunnartinnissaa pingaartissimavarput. Taava, ja. Eqqaasat taanna qarasaasiatigut saqqummersitsinissaq sunaana taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa qarasaasiatigut saqqummersitsisussaavugut september arfernganni nittartagatsinni pulaarneqarsinnaalerumaarpoq, immaqa takuneqarsinnaalerumaarpoq. Tassani misigisassaallutik assigiinngitsut soorlu immaqa naqqatigut kabeli oqaluttuassartaa. Taavalu sakkortusaavimmi 360 grader, soorlu VR brilleqaraanni takuneqarsinnaasoq qanoq aatsaannguaq suleqatitta Kimmi eqqaasaa, sakkortusaavimmi suliartorlutik helikopterimi qaqqarsuarmi avinngarusimasumi qanoq misigineqarsinnaanersoq immaqa. Ja. Taavalu, qanormaa. Tidslinje. Piffissap ingerlanerani. Piffissap ingerlanerani ineriartornikuunera attaveqaasersuinerput. Ja. Tassa aamma ilanngutassiami Tusassip imaluunniit Facebookikkut, social mediakkut takuara soorlu Qeqertarsuarmi aamma ilanngutassiilaarsimasoq naatsukullammik, tassa siullerpaarpaamik tassanngaanniit Morsimik, ukiut 100 matuma siorna nassiussisoqarsimasoq. Telegrammi siullerpaaq nassiunneqarpoq. Tassanilu, qanoq, attaveqaasersuinerit nuna avataanut immaqa qanoq ammaanneqarlutik. Tassa tamakkuupput qarasaasiatut saqqummersitsitassasi assigiinngitsut. Ja. Takuneqarsinnaajumaartut. Ja. Soqutiginaq. Taama illit aamma qaqqarsuup qaavanukarlutit misilippiuk? Ja. Misilippiuk? Naamik, misiginngilara suli. Ja. Så. Takorlooruminaq. Qaqqarsuup. Ukumi allat nalliuttorsiornissamut pilersaarutisi suuppat? Illoqarfinni Ilulissani Sisimiuni Nuummilu kaffillissaagut. Ilulissani Sermermiuni kulturip illorsuaani kaffillissaagut aqqanerni pingasut tungaanut september arfernganni. Taakku eqqaasakka qarasaasiatigut saqqummersitsineq misigineqarsinnaavoq. Taavalu meeqqanut sammisassaqartitsisussaavugut, QR-kode atorlugit skattejagti. Tassani eqqorneqarsinnaajumaarluni bamse. Bamse nassarpaa taanna. Ja. Inequnaq. Ja. Taanna eqqorneqarsinnaajumaarluni. Ja. Nipilersortoqassaaq aamma. Tusass Musicki eqqarsaatigalugu taanna aamma, qanoq. Ja. Taava nipilersortoqarumaarpoq. Ilulissani Tulugaq appisimaassaaq. Taava Sisimiuni aamma assinganik kisianni Taseralimmiissaagut nalunaaqutaq aqqanerni pingasut tungaanut. Taava Anda Chan Hinnarillu appisimaassapput. Meeqqanullu aamma tassani sammisassaqartitsissalluta. Nuummi Katuamiissaagut, tassani Maali Mikilu. Taavalu Inunnguaq. Ja, taakku appisimaartussaajumaarput. Illoqarfiit pingasut taavatit assigiinngitsut kaffillerfissat. Ukumi illoqarfiit allat imaluunniit nunaqarfiit allat taakku aamma malunnartinneqarumaarpat? Tassa siullertut taasara pingaartinnikuusimavarput, qanormaa. Qarasaasiatigut saqqummersitsinissarput nuna tamakkerlugu nalliuttorsiorneq malunnartikkusullugu. Nunarput avinngarusimagami kisianni attaveqaasersuinerani, soorlu internettikkut attaveqaateqarnitsinni, tassuuna aqqutigalugu malunnartikkusussimavarput. Taava sumiikkaluaraanniluunniit, mobiilikkut, tabletikkut, computerikkullu VR-eqaraannilu misigineqarsinnaajumaarlutik. Aap. Paninnguaq Høegh Tusassimi attaveqatigiinnermi siunersorti, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagit. Ja, uanga aamma qujanaq. Tusassi 100-liinissaa tassa arfininngorpat septembarip arfernanni ingerlanneqartussaavoq. Tusassip samminerani tamaani siulersuisuni siulittaasoq Ulrik Blidorf aamma Maja Motzfeldt Haahr tamaani isersimaqatigivagut oqaloqatigalugu. Qujanaq ukiut 100 ingerlanerani pisartut pilersaarutillu ilaatigut iserfigitallalaarsinnaagatsigu nalliussilluarisiullu. Qujanaq. Qujanaq. Isiginnaartutit illit tassa oqaatigisinnaavarput Facebookimi qupperneqaratta unnuk manna KNR TV tassuuna malinnaaffigisinnaavatsigut. Marlunngorpallu aallakaatitsilerutta isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.